daut wie wada kjennen hia sennen un Jesus Christus aunbäden. Wie wellen am lowen un danken, wiels wie kjennen nich aundasch aus siene groote Jnod lowen, dee hee ons tookomen leet derch sienen leewen Sän Jesus Christus. Soo, wie sent hia toom am noda kjanen lieren un horchen un kjikjen, waut hee fa ons haft, un ons opmoaken toom am lowen un aunbäden un am danken fa aules, waut wie jesäajent sent. Poderoso, invencible, admirable, grande, fuerte, Dios, Rey de reyes, asombroso, incomparable. Eres increíble. Nuscht kaun bestonen jäajen de Krauft von onsen Gott. Du best en dän Schauten, jemäns jieda Kaumf. Nuscht kaun bestonen jäajen de Krauft von onsen Gott. O majchtje Tooflucht, du steist opp fa ons. Nuscht kaun bestonen jäajen de Krauft von onsen Gott. von de Scheenheit von Gott. Amen. Nuscht opp dise Ieed woat mie trigjhoolen. Amen. Toom Gott aunbäden un am lowen un priesen. Yes. Kaust du daut jleewen? Kaust du daut aunnämen? Yes. Wan du daut kaust, weetst du waut, dan es aules mäajlich fa die. Opp dise Ieed waut du kaust. Because dan best du äwakomen, waut de Diewel die well han trigj. Weetst du, hia wia eena en Matäus 26. Doa jinkj Jesus em Goaden nenn, sien latstet Mol, wua hee bäden deed, ea hee aum Kjriez jinkj. Un säd hee to siene Jinja, säd hee: "Komt met mie met, because mie es daut schwoa un mie fält june Help toom bäden." Un wan hee trigjkjeem, dan sach hee dee schlopen. Un ekj well junt sajen, Jesus säd soo dit: "Jun Jeist es wellich, oba jun Fleesch es schwak", sajcht hee doa soo. Sajcht hee: "Halpt met mie met un kjamfen." Un daut es waut wie fa hia bowen doonen. Wie halpen kjamfen fa dee, waut doa nich kjamfen kjennen. Wie halpen dee, waut en schwoare Tieden läwen, daut dee kjennen rutkomen. Un wie woaren daut jewennen. Weetst du, de ieeschte Adam, dee deed em Goaden bennen, dee muak daut twee tweschen am un Gott. Un de tweede Adam, dee deed em Goaden bennen, daut foadich moaken tweschen am un Gott. Soo, nu kjenn du un ekj met Jesus toop gonen un dän, waut doa defeated es, opp dän bowen draun kjlinjen. Un daut es waut wie vondoag wada woaren. Wie woaren bäden un wie woaren daut seenen, waut de Herr woat doonen. Un daut es, wua wie wellen bäden fa, daut es fa dise Omjäajent hia. Weetst du, Gott woat noch nich wua äwastolpen, wan Menschen sikj nich woaren äa Hoat opmoaken. Un doawäajen bäd wie fa Väasteha, wie bäden fa waut emma, fa de Jemeenten, waut hia rom sent, fa dee, waut en de Staut, en de Presidencia bennen hucken doonen. Veleicht hucken see doa un dee woaren aunfangen opptostonen. Un dee woaren opp eemol sajen, wie motten, daut Launt woat veendat woaren. Wie bäden, daut dee woaren een Wellen en daut Hoat han, dee sikj opmoaken, daut de Herr kaun groote Dinja doonen hia un soo. Wie jleewen daut, de Menschen motten sikj opmoaken doafäa. Un daut es waut wie woaren bäden vondoag. Un daut woat passieren. Ekj jleew, doa sent aul dee, waut sikj han opjemoakt. Oba wie woaren bäden, daut de mea woaren sikj opmoaken. Em Nomen von Jesus, wie stonen aun fa daut Launt. Voda, wie danken die. Du best goot. Du west, daut jieda eena jerat woat. Bedankscheen, Voda, fa de Rejierunk, waut wie han. Un ekj bäd bloos, daut du woascht an Weisheit jäwen, rajcht to rejieren. Ekj bäd, daut see woaren gonen un see woaren daut doonen, soo daut daut Launt kaun vebätat woaren. Un ekj bäd fa jieda Väasteha en dise Omjäajent, fa jieda Leida em Darp, waut emma doa sent. Ekj bäd, daut dee woaren Weisheit han, woo saul jieda Dinkj daut baste jedonen woaren. Wie woaren en dee Jäajent wonen, wua daut daut baste rejieet woat. Dankscheen, Voda. Jeff an Weisheit, wan doa wäa jäajen an kjemt. Daut see kjennen daut rajcht aunnämen, rajcht rejieren, rajcht trajchtgonen, soo daut daut kaun jesäajent Launt sennen. Dankscheen, Voda, fa jieda Kjoakj, waut hia rom sent. Un ekj bäd bloos, daut dee woaren kjikjen, waut sajcht dien Wuat, un daut dien Wuat woat utjeläft woaren en dise Omjäajent un en daut gaunze Launt. Ekj dank die fa jieda eent, waut doa jedonen woat. Ekj bäd fa wie hia soo en dän Herrn sien Hus. Wie woaren Weisheit han un wie woaren een Unjascheet moaken, wua emma wie sent. Wie woaren een Licht sennen, soo daut Menschen, wäa ons sitt, dee woaren wellen die foljen, wiels dee seenen, daut du en ons läwen deist. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Halleluja, halleluja. Wie jleewen daut, amen. Amen. Wie spräakjen daut. Un wie woaren daut seenen. Amen. Daut es wäa Gott es, daut es waut hee well von ons han. Amen. Un daut näakjste waut wie wellen bäden, wie wellen emma wada, wie wellen bäden, un krakjt dise Menschen, dee sikj woaren opmoaken fa daut Evangelium. Dee woaren opp eemol sajen, wie han een Hunga. Wie haben bat nu nich een Hunga, nu opp eemol haben wie een Hunga. Hab jie daut mol jeseenen, jie haben fa someone jebät, un opp eemol fangen jie aun to feelen, de Mensch fangt aun Hunga to kjrieen. Daut es, Gott jeft ons eene Jeläajenheit, wua wie dee kjennen Evangelium metdeelen. Daut es waut wie woaren bäden, daut Gott ons woat eene Jeläajenheit jäwen, daut Evangelium metdeelen, ooda dee woat somewhere else brucken. Oba wie woaren bäden fa dee, daut dee sikj woaren opmoaken. Un wie freien ons doatoo. Jo, jie Kjliene hia un soo, Kjliene, Groote, Kjliene, komt schwind, häft dise Boards opp. Un dan woa wie bäden fa dee un wie jleewen, daut dee woaren jerat woaren, dee woaren frie woaren un dee woaren Jesus nofoljen äa gaunzet Läwen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Amen. Dankscheen, Jesus. Ieeschtens dank ekj die äwa aules, Herr, fa de Radunk, daut wie kjennen jerat woaren, daut wie kjennen jeheelt un frie sennen. Yes. Daut du hast daut fa jiedem eenen jedonen. Dankscheen, Jesus, fa jieda Nomen, waut hia oppjeschräwen es, daut dien Nomen äwa aule Nomen steit. Un daut wie woaren die ieren un lowen un danken, soo daut wie aus Kjoakj woaren daut Licht sennen fa dise Nomes, waut hia oppjeschräwen sent. Wiels dien Wuat sajcht, un dee met Jesus jeit, aun dän es nuscht diestret, oba haft daut läwenbrinjende Licht. Un ekj bäd, daut dit läwenbrinjende Licht, Jesus Christus, woat dachen derch de Famielje aun Jesus Christus, fa jiedem eenen hia bennen, daut wie woaren daut sennen, Herr, waut dien Wuat sajen deit, daut de Menschen daut Licht woaren seenen kjennen. Yes, un daut dee woat daut jesajcht woaren, daut du hast Läwen un Hopninj fa an. Amen. Dee waut em Diestren sent un nich weeten wuahan, krakjt fa dee bäd ekj, daut dee woaren seenen, du hast Läwen, du hast Hopninj, daut de Jinja Jesus Christus woaren gonen, daut dee nich woaren to ful tus sitten, daut wie woaren reed sennen to gonen, wua emma de Jeläajenheit es, dien Wuat han to brinjen, waut woat derchschnieden, daut Menschen woaren jerat un jeheelt un frie woaren. Yes, bäd ekj fa jieda Nomen, waut doa es, waut emma dee fält, waut emma dee brucken, oba daut dee woaren dän Nomen Jesus to hieren kjrieen, daut volle Evangelium, waut de volle Woarheit aun Jesus Christus es, daut daut Evangelium nich woat veloagen woaren en de haulwe Woarheit, daut de volle Woarheit woat vondoag komen, Jerajchtichkjeit woat vondoag komen em Nomen von Jesus. Un ekj dank die, Jesus, fa waut doa woat passieren un fa waut dise Nomes, waut hia sent, woaren veendat woaren en dän Nomen Jesus Christus. Dankscheen, Jesus. Halleluja, halleluja. Un weet jie, jrod dee kjliene Hieetsen, waut hia väaren sent, jieda Hieet es somewhat, daut wiesen, woo väl Gloowen doa kaun sennen. Ekj well junt doa denkjen halpen, wan jie soo em Bad sent, wan jie junt dol lajen doonen, denkjt aun waut jie hia emma opphäwen doonen, dan bät fa de Menschen. Woa jie daut doonen? Bät fa dee. Wan jie em Bad lijen doonen, dan sajcht: Jeff ons de Jeläajenheit, daut dise Menschen woaren jerat woaren. Jie Kjliene, jie kjennen groote Dinja doonen. Ekj jleew daut. Doot em Bad un dan vetalt met Jesus. Jie haben eene Jeläajenheit, met am to vetalen. And that's so powerful. Woo es Sarah? Hia soo, ekj bäd hia soo, un dan sach ekj daut, wan du bäden deetst fa dise Menschen hia soo, dan sach ekj, woo Sarah opp de Kjneeen wia, un dan spruak dee een Wuat rut, daut wia soo dit jrod, ekj sach die besied em Wajch. Du wieescht die opp Kjneeen, soo dit, un dan deetst du een Wuat rutspräakjen, soo dit rauf, un met du daut Wuat rutspräakjen deist, bekjeem daut Fia. Un dan daut Fia wia, dan jeef daut een grootet Fia, dan säd ekj, waut wia daut? Dan säd hee, du sust bäden fa de junge Menschen. Un wan du een Wuat rut deetst, daut jeef Fia, un de junge Menschen, dee woaren aunfangen Fia to woaren, un daut woat een grootet Fia sennen, du woascht seenen, waut du deist. Un ekj froag, aus du west krakjt nu daut bäden fa de junge Menschen. Un doa woat waut een Fia jäwen, doa woaren some junge Menschen von doa aunjestekjt woaren. Doa woat kjeenmol mea utgonen. Kjeenmol mea utgonen, saj ekj. Doa woat Fia sennen un doa woat derchbrennen in Jesus' name. Come on. Halleluja. Gott, ekj dank die krakjt nu fa dien Fia. Ekj dank die fa diene Jäajent. Waut ekj bäd krakjt nu fa aule junge Menschen, waut en Depression sent, waut nich Hopninj seenen, em Nomen von Jesus Christus. Ekj bäd, daut daut Fia von Heiljen Jeist woat äwa an komen. Ekj bäd, daut dee woaren de Anointing finjen en Jesus sienen Nomen. Un dee woaren daut Bloot von Jesus seenen. Dee woaren seenen, woo sea, sea väl wieetvoll daut Bloot von Jesus es. Un dee woaren daut aunnämen en äa ieejnet Läwen en Jesus Christus sienen Nomen. Halleluja. Halleluja. Woo! Thank you, Jesus. Weet jie waut? Siet reed. Jugend, siet reed. Come on. Jo, ekj saj, jo, krakjt soo jrod. Oppstonen, there you go. Reed sennen. Oh jo, wie woaren nich mea sennen. Kaun nich Tiet om sennen. Halleluja. Jo. Woo! Halleluja. Wow. Dise Jugend. Kjoakj, freit jie junt nich fa Jugend? Come on! Yes, thank you, Jesus, fa onse Jugend. Doa hinjen, wua emma jie sent. Weet jie waut? Jie woaren een Fia aunstekjen, waut kjeena woat utmoaken. In Jesus' name, halleluja. Wie haben noch daut latste Leet, Worshiping. Un Jugend, wan jie wellen no väaren komen, daut latste Leet, wan jie jleewen, jie sent Poat von dit Fia, waut woat en de Welt brennen, komt soo aus eena, waut jie sajen, ekj jäw mie han, ekj lot mie, ekj saj, Gott, bruck mie. Soo aus Jesaja sajcht, Gott säd, wäm kaun ekj opp dise Ieed? Mien Uag jeit rom dise Ieed un sieekj, wäm ekj kaun brucken. Dan sajcht Jesaja, es dit, hia sie ekj, bruck mie, ekj well gonen. Un weet jie waut, daut mucht du eena von de Jugend sennen. Wan du eena best, kom hia no väaren, daut latste Leet. Wie woaren ons Haunt schneiden, wäa emma du west. Wie woaren daut latste Leet worshiping un sajen, wie jäwen ons han, bruck ons, Well wie gonen, because daut es reed. De Arnt es reed. Come on, in Jesus' name. Hallelujah. Come on. Hallelujah. Let's do it. Halleluja. Weetst, daut es soo scheen, woo wie kjennen sienen Nomen, mau eefach mau ons bloos aules, waut wie haben, mau utschrieen un sajen, daut es de eensje Nomen, waut de heilich es, daut es de eensje Nomen, waut daut wieet es. Daut es de eensje Nomen, wua wie ons kjneeen woaren fäa. Un daut es de eensje Nomen, waut ons kaun ut de Pitt rut halpen. Un doa frei wie ons soo sea. Un daut jeit mie soo scheen met junt toop. Un weetst, ekj hia zemorjes opp Jebädstiet hia, horch ekj woo bie Hungry Generation, wua wie doa hauden, daut du best aun, wua dee worshipping deeden. Dan dee wia worshipping deeden, opp eemol haud ekj daut jeit to seenen, daut es gaunz naut jeschweet, es gaunz meed. Dan saj ekj doa, daut jeit soo scheen. Oppjäwen fa Jesus mie selfst. Un dan docht ekj bloos soo, wow, eena Städ, wua wie daut doonen, daut es biem Worship. Wie jäwen ons Kjarpa han. Wie sent gaunz, aules, waut mäajlich es, daut jäw wie han. Un weetst du waut? Un daut deed David, haud daut jelieet, un daut changed dän sien Läwen. Wuarom well wie onse Läwes nich uk loten changen, nich soo? Jo, hey, welcome en dän Harn sien Hus. Wie freien ons hia met junt emma wada toop sennen, emma mea lieren, mea to vestonen un daut gonen läwen. Ekj well junt bloos sajen, wäa freit sikj aul aula to morjen? Come on. Wäa freit sikj aul aula to morjen? Weetst du, jie waut hia aunkomen, jie woaren eent sennen waut jie woaren motten doonen morjen. Daut es schaufen, okay? Soo, daut sajcht, Jesus sajcht, wie kjennen Ru haben en am. Oba weetst du waut, eensjemol uk de Ru waut wie en am sent, daut brukt noch mau een bät Schweet, nich? Jo, daut brukt nich mea Bloot, oba daut brukt Schweet. Un weetst du waut, un wie woaren morjen hia en Stoot Jeremia. Ekj jleew, wie woaren soo väl komen, ons woat daut nich mea lang dieren. Oba jie waut doa komen woaren, wie woaren eene goode Tiet haben. Mie haft emma jraslich scheen met irjentwäm toop schaufen. Hia aunkomen, ekj weet nich, wie woaren eene goode Tiet haben hia un soo. Un jie sent aula welcome hia toom halpen, nich toom checken. Un soo, wie woaren hia eene goode Tiet haben, nich? Waut es? Oh. Jie woaren utjerant doahan sennen. Jo. To Meddach hab wie utjerant doahan hia. Un doa saul kjeena mea ran. Soo, jo, daut es waut wie to Meddach haben. Soo, un wie freien ons doatoo. Soo, un dan de näakjste es, nich nu Sindach, de aundre Sindach hab wie Thanksgiving. Dan sent jie aula hia un soo welcome. Un dan woa wie hia Meddach haben. Un wie froagen bloos, aus jie wellen een bät Snack metbrinjen. Ekj meen waut? Dessert? Dessert metbrinjen, nich? Soo, jo, kjennen aula een bät grooten Cake metbrinjen, ooda, like, jie doawen nich väl metbrinjen, oba daut bloos soo jenuach, okay? Soo, freit ons soo. Koffe woat hia sennen, oba daut, waut wie doa to Koffe to brucken, jie weeten krakjt, waut wie ieescht emol to Faspa hauden. Wie deeden ieescht emol, wäa haft hia aul emol Faspa jejäten? Wow, that's crazy. Wäa haft noch emol Faspa jejäten? Really? Even did this? Crazy. That's good. That's good. Jeit mie jraslich goot. Wie hauden emma fresche Tweebackjes un Sapsel un dan ver Malkjen gonen, weetst du? Dan deed wie met Faspa äten, dan jinjen wie malkjen, dan no Malkjen hauden wie Hunkas. Ah, that's good. Soo, wie woaren hia met Faspa haben, soo daut woat gaunz scheen gonen. Un jo, wia noch waut to bekaunt to moaken? Oh, un dan well ekj junt bloos sajen, ekj weet daut hia en Sabine, hia sent Menschen waut doa jlikjen sea to halpen. Un daut woa wie morjen seenen. Oba eent es, wie haben nu aules toop. Ekj hab nu aules foadich. Oba wie haben een Dinkj, waut mie noch een kjlien bät fälen deit. Un daut es, ekj well junt sajen, weetst du, wäa merkjt daut noch emol, daut dit hia emol schnarren deit? Jo, daut schnarrt emma, wan wie hia toop sent, daut deit een bät lud gonen, nich soo lud. Oba daut brommt doa noch soo. Soo, nu woa wie hia bie Trubbel leiden. Un dan woa wie hia bie daut kjeelen un harten aula fein doonen. Un wie haben aula foadich. Weetst du, nu sent doa rein aula. Oba doa fält nu bloos noch eene Numma ver to saten, daut wie daut kjennen kjeepen. Weetst du, de Nullen sent aula, doa fält bloos noch eene Numma doafäa. Un veleicht brukt daut diene Fuppen een kjlien bät methalpen. Wie froagen bloos, wan irjentwäa well. Wan du west, bloos urgent fa daut noch methalpen, wie wellen hia en Sabine, daut daut hia een bät woama bie es de Winta, un de Somma een bät dolla kjeelen kjennen, daut kjemt een bät dia, weetst du, daut woat aula schaufen, wie woaren daut kjennen, oba irjentwäa opp ons fälen deit, dee well een bät extra jäwen, ekj well sajen, welcome. Jo, Welcome, un dan woa wie daut doonen. Waut doo wie dan eemol? Wie moaken eemol opp vom Projector. Un daut diat uk sure nich lang, wie Menschen hia to halpen. Un weetst waut, un soo es emma wada. Wie wellen junt de Jeläajenheit jäwen, wan jie wellen kjlien bät noch methalpen met daut. Un wie jleewen daut, daut darf nich väl Wäakjen dieren, dan saul daut hia aula foadich sennen. Nich soo, Hein? Waut sajchst du ieescht? Bloos aun. Okay, good. Soo, weetst du, hee, Maun, en die kaun noch mol befrieen. Soo, waut daut steit, nich? Soo. Ah, God is good. Soo, jo. Soo, wie wellen bloos daut doonen. Un ieescht, wie sent sea dankboa. Wie haben hia opp Hein kunt benhatten un aules. Ekj well nich daut nu sajen, haft nich jeschauft, oba wie jleewen daut noch bäta to moaken. Soo, sea fein. Un dan woa wie wieda gonen, waut een wada waut wie kjennen doonen, daut es trigjbrinjen. Un seien, un jäwen. Un daut jeit ons aula nu aun soo jrasich soo scheen. Un wie weeten daut daut es Poat von ons Läwen bekomen. Wie sent nich, wie doonen nich, wie sent nich, jo, een Seier. Wie sent Seiers. Waut? Seiers. Weetst du, wie doonen nich bloos eemol seien. Wie sent actually bekomen, wie sent Seiers. Wie weeten, daut es ons Läwen bekomen. Un wan wie daut opp eemol seenen, dan seenen wie daut opp eemol soo, daut jeft waut Goodet un ons jeit daut scheen. Un nu woa wie bloos kjlien bät von dit han hia un soo, un dan woa wie no de Bootschoft gonen. Ekj frei mie aul. Oba weetst du, eena opp jieda Area, waut du en dien Läwen hast, mott Licht nopp dachen. Wan du nich Licht nopp dachen deist, von jäwen, von Tiend opp trigjbrinjen, von dien Gloowen, daut du jerat best, waut emma du es, wan du nich waut Licht nopp dachen, dan blift daut en Diestanis bennen. Un waut mie sea interessaunt es, to seenen, de Dokta haben äwen utjefungen, wan een Baby em Buck bennen es, fangt aun to jebuaren, ooda wan daut de Uasoak deit, dan haben dee daut jeseenen, daut doa een Licht opp dachen deit. Dee kjennen nich utfinjen wuarom, oba dee sajen, daut dacht eemol opp. Un daut es soo interessaunt, wan de Menschen han, ekj hab Jesus eemol gaunz kloa jeseenen ver mie, un wan du dän sien Jesecht sitst, ekj kaun dän sien Jesecht, hab ekj noch kjeenmol kunt seenen. Ekj see bloos Licht. Du sitst dän siene Noawen, du sitst dän sien Kjarpa, oba dän sien Jesecht es Licht. Wuarom? Wäajen daut es Läwen un daut es Openboarunk. Wan Jesus wua nenn kjemt, dee mott Licht nopp dachen, daut Diestanis mott veloten. Un waut ekj seenen doo hia un soo, wäajen eenje, dee gonen hia soo rom un sajen, Babys sent nich äa Läwen, waut dee ieescht jebuaren sent, wan dee noch, soo lang aus dee nich jebuaren sent, sent noch bloos, waut nanen see dee, wäa weet et hia bie? Fetus. Un, oba wan dee daut seenen doonen, dee han een Hoat, dee han Läwen, dee han aules bie. Wuarom? Wäajen du hast een Licht nopp jedocht. Du hast Gott waut nenn jedocht, daut daut es Läwen bekomen. Un ekj well die bloos sajen, well wie loten Licht nopp dachen opp Diestanis, waut wie noch nich seenen kjennen. Un weetst du waut, daut brukt, daut de Menschen entscheiden, daut dee wellen een Baby han, gaunz vesecha. Oba daut brukt uk, daut Menschen wellen entscheiden, daut hee well von dit Wuat, daut daut saul kjeen Licht nopp dachen. Daut kaun nich bloos, du kjemst wua no de Kjoakj un sajchst, ekj sie too, ekj well mie soo wiet too moaken aus et jeit, un wan Gott well, daut ekj saul dit waut ne Openboarunk han, dan woat hee aul doonen. Weetst du, wanea dee woat? Dee woat, wan du ieescht die opmoaken deist un sajchst, waut kaun ekj von dit lieren? Ekj moak mie op fa dit. Un daut es wanea du kaust Licht nopp dachen, dan kaun doa waut jebuaren en dien Läwen. Wie motten rein aule Dinja motten jebuaren woaren en ons Läwen, oba daut kaun opp eemol Läwen bekomen. Un doawäajen well wie emma reed sennen, wan wie daut Wuat hia läsen doonen, wan wie een Bibelvarsch haben, wan wie waut emma wie haben, grow doa nenn, kjikj doa nenn, kjikj un saj: Gott, dise Diestanis, waut ekj hia bie noch see, dise eene Area, waut ekj noch nich seenen kaun, mucht doa Licht nopp jedocht woaren. Wiels wan doa ieescht waut Licht nopp jedocht woat, dan woat doa ne Openboarunk komen, un derch de Openboarunk kaun daut Läwen bekomen, un wan daut Läwen bekomen deit, dan woat daut Poat von die sennen, waut du woascht oppwaussen. Mott sajen, soo es dit, wan du ieescht daut Baby, du kjemst ieescht bloos een Licht nenn, dan opp eemol hast du, du sitst nuscht. Daut diat Moonaten, daut diat Moonaten, opp eemol hast du, woaren aun, du kjemst waut. Opp eemol hast du, woat een Baby jebuaren. Weetst du waut, daut deit nich aula boom, boom, dan es et foadich. Oba du motst eemol Licht nopp dachen. Dan opp eemol see wie, es Johnny un Tina, opp eemol hast du, see wie, doa sent kjlienet, schmocket Babykje doa. Oba weetst du waut? Doa wia aul lang ver waut jeplont, waut nu Läwen es. Un soo es et en ons Läwen. Du motst waut en dien Läwen woat nenkomen. Moakt daut Senn? Un daut es wuarom wie motten, wiels Menschen, dee emma wada sajen, ekj weet daut, dee haben et grulich soo schwoa met daut. Gott es in Kontroll, dee woat aules doonen. Weetst du waut, wan Gott in Kontroll wia met dit Dinkj, weetst du waut, dan durwen du un ekj sest nich aus tus aum Dinjelsstool sitten un luren, daut doa wudden Dollasch en ons Hus aunkomen. Wie haben daut mau enjewoaren, daut et nich schaufen deit, soo daut. Jo. Jo. Like, ekj, eenjemol jleew ekj, aulsoo Gott es soo goot. Doa woat Jelt tus en Hus aunkomen. Na, opp eemol woat et aun, dee well dise Henj brucken doatoo. Na, opp eemol woat et aun, dee sajcht, ekj jäw die daut, daut du woascht doa waut met doonen. Ekj well die säajnen, daut du woascht opp dise Ieed waut met daut doonen. Na, waut deit hee opp eemol hastich? Dan moakt hee die veauntwuatlich, waut hee jesajcht haft. Dach de Licht doaropp, daut Diestanis mott veloten, soo waut doa woat komen, waut rutkomen, un dan kaun Läwen passieren. Un weetst du waut, un dan saj wie opp eemol hastich, du un ekj sent veauntwuatlich. Un wie motten hia waut met doonen. Un dan woa wie seenen, daut Gott kaun emma mea areas ons de Uagen opmoaken. Un daut freit mie sea, sea, wan ekj daut see. Ekj emma wada, wan daut Uag diesta es, waut sajcht daut? Wan daut Uag diesta es, dan es de gaunze Kjarpa diesta. Oba wan daut Uag opp eemol Licht haft, waut deit dan? De gaunze Kjarpa, dee mott fangen to dachen, aus dee well ooda nich. Wan daut Uag eemol sikj opmoaken deit, dee haft siene Uagen no Jesus. I don't know, aus du noch mol. Oba ekj feel fa mien Kjarpa es meist gaunz enne Hal. Oba miene Uagen, dee sent noch aun Jesus. I don't know, aus du emma soo feelst. Oba eemol hastich jeit en de Dach enne Tiet, daut feelt soo daut aula steit, daut feelt soo daut well back wajch, wea steit ver, daut feelt sikj soo daut well nich. Weetst du waut? Dan lot noch daut Licht bie diene Uagen noch sennen. Soo daut du nich woascht uk doa nenn gonen, wua dien Kjarpa opp eemol sikj feelen deit. Un dan woascht du seenen, daut woat jebuaren. Un dan kaun daut veendren. Un doawäajen freit mie sea, daut wie daut kjennen wäajen dit trigjbrinjen un een Tieendel jäwen, waut emma du deist, wan du daut nich woascht doonen. Horch mol dise Varsch. Dise Varsch es mie interessaunt. Dee woa jie rein aula veleicht han. Dise Varsch, dan woa wie de Bibel hia äwa, dan woa wie de Varsch hia äwaläsen. Oba daut sajcht en Johanes 3, 36. Wäa kaun dee Varsch utwendich? Ekj jleew, some waut hia bie utwendich kjennen. Johanes 3, 36. Wäa weens weet, wua daut jeschräwen steit? Jeschräwen steit. Weetst du, Peter? Ekj weet nich, du weetst daut. Un doa hab wie foaken jerät. Even Kana, wan wie toop schaufen deeden. Jo. Daut es een sea powerful verse, waut ekj hia sach, krakjt met dit Licht jrod, waut en ons Läwen aunkaum. Oba horch mol, waut daut hia sajcht, daut sajcht, wäa aun dän Sän jleeft, haft daut eewje Läwen. Un wäa dän Sän nich jehorcht, woat daut Läwen nich seenen, oba blift unja Gott sien Oaja. That's crazy. Un dan saj ekj bloos, ekj saj, Gott, ekj saj, waut meent daut hia, unja dien Oaja bliewen? Dan sajcht hee, wan du nich woascht Licht opp dien Läwen nopp doonen, waut Jesus Christus es, du kaust nuscht doonen opp dise Ieed soo sea fein sennen, daut du woascht von mien Oaja wajchgonen. Wan du nich Jesus woascht tweschen mie un die han, blifst du unja mien Oaja. Aule areas mott wie dän tweschen ons un Gott han. Wan Gott no ons kjikjt, dan sitt hee daut Jesecht von Jesus. Wan Gott no ons kjikjt, dan kjikjt hee no daut Jesecht von Jesus. Un waut es daut? Daut es Licht. Dan mott Diestanis veloten. Du kaust die nich jenuach toopschaufen, daut Gott woat sajen, daut es okay. Daut haft de Sän jedonen. Oba du kaust die opmoaken, daut de Sän no die kaun kjikjen un daut daut Licht kaun no die komen. Oba waut du kaust no dän Voda komen, daut mott de Sän doatweschen sennen. Weetst du, daut wia crazy. Ekj sach daut hia ieescht. Oba ekj well junt sajen, wie loten, wan wie dise Varsch äwaläsen, dan, daut daut Licht woat tweschen ons un dän Voda sennen, un daut daut Jesus Christus es, daut du un ekj ons han opjemoakt, daut dit Licht woat aule Diestanis motten veloten, waut noch en onse Area sent. Well jie de Bibelvarsch mol de ieeschte hia nodachen? Weetst du, dit es interessaunt. Hia mott Licht opp Dach. Wan daut nich Licht opp de Dach es, du kaust hia un soo, dan halpt die dit nuscht. Un ekj bäd, daut doa woat Licht opp Dach von die aun, opp dise Varsch. Daut sajcht Maleachi 3, 10 bat 12, sajcht von dän Tieenden. Daut sajcht, es dit hia aula seenen hia, dee waut hia hinja sent. Daut sajcht, brinjt daut volle Tieendel en opp Bewoatshus dan, daut doa woat Äten en mien Hus sennen. Un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut doa nich woat june Frucht, een Flakj kaputt moaken, un aun dän Wien saul et uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Daut näakjste, fa dän Seier, daut sajcht et dit: Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Daut näakjste es Lukas 6,38, daut sajcht: Jäft un junt woat eene goode Mot, doljedreit, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Jesus, wie danken die. Wie danken die, daut du daut Wuat hast loten oppschriewen, un daut derch dän Heiljen Jeist han Menschen opp eemol Licht jeseenen. Un nu es daut oppjeschräwen, nu kaun daut actually jebuaren en ons Läwen, wan wie ons oppmoaken doonen. Un Jesus, ekj moak mie opp vondoag. Opp jieda area. Ekj well nich bloos eena sennen, waut doa hieren deit. Ekj well eena sennen, waut doa hieren un waut doa deit. Un daut es waut wie vondoag sajen, aus dän Herrn sien Hus, wie sajen, wie moaken ons opp. Un wie wellen gonen un wie wellen daut utläwen, waut du ons veberoopen hast. Un dit, waut wie opp dise Ieed haben, woa wie nich vejäten. Wie sajen, Herr, schien dien Licht opp ons, daut du kaust Läwen en ons bennen sennen. Un daut daut nich woat bloos een utjefoaren Jleis sennen, ooda somewhere, waut wie ons aunjewant haben, sonda daut woat jiedet Mol eene fresche Openboarunk sennen, wan wie woaren jäwen. Un wie woaren jäwen un wie woaren die veharlichen, soo lang aus du opp dise Ieed best. Em Nomen von Jesus. Halleluja. God is good. Nu es de Jeläajenheit to jäwen. Waut ekj docht hia aun, wan wie hia väaren deeden, jo, fa dise Boards hia bäden, dan bäd wie fa eene Jeläajenheit, daut Gott ons wudd jäwen, fa de Menschen. Un dan bäd wie, daut doa wudd Licht nopp, un dan nu docht ekj doaraun, daut Licht woat noppdachen, daut de Menschen woaren opp eemol de Woarheit seenen. Un hab jie uk mol soont jehaut, jie haben lang fa Menschen jebät, dan lota wia een, de Mensch haft sikj oppjemoakt, un dan best du soo domm jewast un hast die nich vetalt, un dee haft soo jieren wult von die mol waut weeten. Weet jie, mie foll et ieescht bie, un Hein, dee weet aul, dee lacht doa aul. Oba Hein sajcht, siene schwoaste Reis es wua tweschen Gnodenfeld un Jamie's Ice Cream Huskje jewast. Because Hein well, wie haben lang jebät, daut Lisa un Hein sikj sullen bekjieren. Dan meent see, Hein open well mol han, ekj saul am jewess mol von Jesus vetalen. Un ekj sie soo stell un horch nich no Jesus. Un nu mott Hein mie en Ice Cream Stua fieren, bloos to waut hee met mie mol een bät Tiet spenden kaun. Un ekj saj dän nuscht von Jesus. Un hee muak sikj rein gaunz op. Hee säd: "Räd mol to mie." Un ekj deed nich. Weet jie waut? Mie lacht daut ieescht wada, waut ekj hia deed. De Hein sajcht, daut es de schwoaste Reis, waut hee mol jehaut haft tweschen Gnodenfeld un Jamie's Ice Cream, ooda Yummies, ooda waut sajcht et doa soo? Halleluja. Jo, oba daut freit mie, daut see wada jebuaren sent, dee Sachen, un dee haben et jekjräajen. Jo, oba ekj wia een bät Stiefkopp, ekj haud et nich jedonen, soo. Un oba God is good. Ekj frei mie soo sea, wan ekj hia de Lien kjikjen deed, ieescht wan wie hia bäden, dan docht ekj aun Marieke un Peter, wieren ieeschte wada jebuaren, Lisa un Hein, Christina un Willy. Un dan sach ekj bloos eena hia un aundre, waut sikj bekjieren deed. Waut es et? Daut Bruck, waut du aunsteist fa dee. Jeff eene Jeläajenheit. Un dan woascht du jehuarsom sennen, dan woascht seenen, woo Gott woat wieda die Menschen jäwen, waut du kaust actually von Evangelium vetalen. Soo, Halleluja. Daut näakjste, wua wie de Bootschoft haben, un wie woaren mea lieren, un moakt junt opp, daut jie vondoag nich bloos dit Wuat woaren hieren. Lot daut Licht noppdachen, daut du un ekj woaren veendat woaren derch dise Bootschoft. Amen. Soo, wie wellen welcome heeten on stage in Jesus' name. Hallelujah. Halleluja. Wie sent hia wada. Wäajen de Jnod un wäajen de Fräd. waut doa saul vedobbelt woaren en de Erkjantnis von Gott un von dän Jesus Christus, ons Herr. Soo, wie hauden väajen Friedach wieda jegonen met Hebräa. Hebräa 8 haud wie väajen Friedach. Un vondoag woa wie Hebräa 9 bat 15. Hebräa 9, 1, daut wie wellen aunfangen wada to lieren. Un fa dee, waut noch nich gaunz daut dietlich aula krakjt es met de Tabernakel, met daut Tent, met daut Aunbädungszelt, aula, go trigj un horch de Bootschoft noch eemol. Because eenje Menschen, waut wort latst jesajcht, dee motten daut 70 Mol hieren, bat et mol klikjen deit. Soo, wan du eena von dee best, lot et klikjen. Horch soo lang, bat et klikjen deit. Un wan wie daut noch nich gaunz aula vestonen kjennen, un wie weeten daut, oba daut es Woarheit, dan daut kjemt. Wie wausen aun de Woarheit un wie nämen too. Un daut kjemt, soo daut wie Openboarungen kjrieen, ons moakt daut emma mea Senn. Un wie kjennen emma mea Vestentnis kjrieen. Un to waut bruck wie Vestentnis? Wiels wie noch nich em Himmel sent. Wie sent hia opp de Ieed, wua ons Vestentnis fält, wua ons Weisheit fält, wua ons de Leew fält, wua ons Gloowen fält, wua wie em Gloowen läwen, daut es vondoag hia opp de Ieed. Un daut wie daut haben, waut Gott ons vesproaken haft, wiels wie sent de Ieeschtjebuarne. Un de Ieeschtjebuarne haben een Ieeschtjebuartsrajcht. Un daut es, waut wie utfinjen. Wan wie derch Gott sien Wuat läsen un prädjen un studieren un meditating, wie doonen utfinjen, waut es mien Rajcht. Een Kjint, soo aus daut oppwausst, derch em Läwen jeit, finjt daut ut, waut äa Rajcht es. Un daut es, waut wie en Gott motten utfinjen, waut ons Rajcht es. Soo, wie woaren mol läsen en Hebräa 9, Varsch 1. Wie haben väl von dän Huagenpriesta jelieet. Un dee rät noch emma mea von dän Huagenpriesta. Un dit krakjt, waut hee hia sajcht, un daut sent wie derchjegonen em Oolen Testament. Wie woaren een kjlien bät waut wadaholen von daut. Un dan woa wie noch mea lieren, ons woat noch väl mea dietlich woaren. Hebräa 9, Varsch 1. Daut sajcht, de ieeschte Bunt haud werkjliche Gottesdeenstordnungen un daut irdische Heiligtum. Wiels doa wia een Zelt reed jemoakt, daut väaschte, doabennen wieren de Laumpenhoola un de Desch un de Schaubroodt. Un dit wort daut Heiligtum jenant. Hinja de tweede Gardien wia daut Zelt, waut daut Aulaheilichste jenant wort. Doa haud daut goldne Ruakjefäs, dee met Golt betrockne Bundeskist, un doabennen de goldne Kruck met Manna, un Aaron sien Stock, dee utjeloten haud, un de Steentoflen von dän Bunt, un doa bowen äwa de Harlichkjeits-Cherubim, dee daut Vesöhnungsdakjsel äwaschauten deeden, von woone Dinja wie nu nich apoat räden kjennen. Wie kjennen, soo wie woaren actually doa noch apoat von räden. Soo, well jie ons daut Bilt emol nanen von daut gaunze Väahoff met daut Zelt toop. Un dan woa wie daut noch eemol een kjlien bät derchgonen, bloos toom wadaholen un weeten von waut wie jelieet haben, because daut es wichtich, daut ons daut sitten blift, because doa sent groote Openboarungen bennen fa ons Läwen vondoag. Because too väl von ons haben aul emma soo dit jeläft, aules es jeistlich, wan et jeistlich es, dan meent et nuscht. Wie sajen nich soo daut, oba wie läwen soo daut. Ooda daut es jeistlich. Es nuscht von to spieren, nuscht von to hieren, nuscht von en to woaren. Daut es jeistlich jemeent. Waut meent soo daut? Hast du mol äwa jedocht? Wan emma bloos waut to sajen, oh, daut es jeistlich. Na, waut deit daut dan to mie, wan daut jeistlich es? Un daut läs wie hia jrods, dit sent, daut sajcht, dit sent, nä, hia jlikj, wie seenen daut doa nich, oba werkjlich en 9, Varsch 9 sajcht daut, dit sent noch mol bloos, sajcht hee, it was symbolic for the present time. Dit wia bloos een Symbolik, dit es een Symbolik for the present time. Oba nu sent wie actually aun daut Werkjliche. Un wie weeten, wie lieeden dit aula. Wäa daut aula vejäten haft, dee saul trigjgonen horchen. Un dit es de Huagenpriesta. Von dän Huagenpriesta hab ekj gaunz mieescht aul jelieet. Un vondoag woa wie lieren, wan wie nu noch emol een Huagenpriesta haben, daut Friedach haud wie daut, it's the main point, daut dee wua es, em Himmel, biem Troon, Majestät, bie Gott, fa ons. Dit es de point äwa aules, sajcht daut doa. De Punkt von daut aula. Soo, von dän Huagenpriesta hab wie väl jelieet, oba dan mott wie uk weeten, wäa Priesta sent. Wan et een Huagenpriesta jeft, dan jeft et uk Priesta. Un daut sent wie. Soo, de Huagenpriesta, dän sach aundasch aus, met siene Kjleeda aus de aundre Priesta. De Huagenpriesta wia Aaron, woo Jesus representieet. Un de Puat wia wiet, opp waut fa een wia dee? Emma. Oosten, een. De Puat es aun Oosten. Oosten es doa, wua de Sonn oppjeit. Disen Wajch stunt daut Tent un de Menschen campten doarom, aula soo no de oostne Puat aus et jinkj. Un Juda campt krakjt opp en oosten Enj. Un Jesus kjemt von Juda. Un em Goaden Eden, dee wia opp et oosten Enj. Un ieescht aus Jesus jebuaren wia, Jesus sien Stiern docht em Oosten opp. Soo, doa es aulawäajen eene Openboarunk bennen. Gott rät en Revelations, en Openboarungen un Prophecies, daut es woo Gott rät. Un dee well daut Wuat no ons kjrieen. Un daut krakjt wäajen daut haud hee dit aula oppstalen loten, wiels hee daut Evangelium wull no ons kjrieen, no ons aus Menschen, dan aul ver Jesus jestorwen wia. Wie wieren je doa nich. Ons kaun daut aul nich denkjen. Oba wie haben nu daut volle Tabernakel, daut volle Aunbädungszelt. Aul dit aula haben wie daut gaunz volle. Soo de oostne Puat es hia, wua dee aula nenn jinjen. Hia, dit es de Väahoff. Doa kunnen de aundre Menschen uk nenn, dee waut Opfa brochten. Dee waut met äa Opfa doa nenn kjeemen, daut Opfa must doa aum Altoa jeopfat. Un de Priesta wieren doa toom daut opfren. Un wan dee daut ieescht jeopfat hauden, dan must hinjewoschen. De Priesta kunnen nich aundasch en daut Zelt nenn gonen, onen sikj wauschen. Taufen. Dee wauschen doa, rein wauschen. De Henj un de Feet musten jewoschen sennen. Onen de Taufe woascht du nich em Rikj Gottes nenn gonen. Du motst jetauft sennen, jewoschen sennen. Daut es een Symbolik Tieekjen. Ekj sie jewoschen, toom en daut Heilje nenn gonen. Un daut es uk daut Wuat, daut representieet uk daut Wuat, daut, wie weeten daut Opfa hia, Jesus selfst bekjeem daut Opfa. De Worshipper, de Aunbäda kjeem met daut Opfa, läd daut Opfa doa han. Jesus es daut Opfa, läd sikj doa han un opfat sikj selfst. Hee es de Offerer, dee waut daut Opfa brinjt, un selfst es hee daut Opfa. Daut es wäa Jesus es. Un dan de Wauschkaum, daut Wuat, de Spieejel, daut du motst eemol nenn kjikjen un die mol seenen, wäa Jesus es. Jleew nich, wan du en daut Wuat nenn kjikjst, du saust die finjen. Du saust Jesus doa finjen. Oba wäarent du Jesus finjst, finjst du die. Un dan kunnen de Priesta aun de ieeschte Enj nenn, daut wia met twee Enja. De ieeschte Enj es daut Zelt von, wua daut Broot steit, wua de krakjt hia, dee säd daut aule de Details, daut Broot un de goldne Altoa un de Laumpenhoola. See, daut Broot es krakjt, Jesus Christus es daut Broot fa daut Läwen. De Priesta kunnen daut Broot äten, dee waut em Tempel dan Broot. Un de Laumpenhoola. De Laumpenhoola, dise Kjamkjes hia un soo. Du must daut Eelj nämen. Daut Eelj von Olefs utjekwatscht. Jesus sien Läwen wort utjekwatscht. Aules rutjedrekjt. Daut must hia nenn jegoten. Un daut jeef de Eelj fa de Laump. Un de Laump must em Brenn jehoolen. De Priesta musten dee em Brenn hoolen. Soo, dit wieren de Priesta un de Huagenpriesta. Oba de Priesta kunnen bloos bat aun daut Väaschte, soo daut de Laump em Brenn jehoolen wort. De meddelsta Staum es Jesus. Johanes 15. De meddelsta Staum es Jesus. Aul de aundre wie. Details derchjegonen. Un daut Eelj, daut es de Heilje Jeist. Wie kunnen dän Heiljen Jeist nich aundasch kjrieen, aus daut Jesus wort utjedrekjt un utjeworcht. Sien Läwen oppem Altoa. Daut rand doa rut, wan daut schmolt oppem Altoa must vebrennt, dan jeef daut Fat. Daut must vebrennt, soo daut daut Fat rannen kunn. Un Jesus selfst haft sikj hanjejäft. Un daut Fleesch un daut Gang must em Zelt vebrennt, daut kunn nich met nenn. Un ons Aufgank, ons Fleesch, daut mott vebrennt, daut Jesus haft sikj loten vebrennen fa ons, daut wie nich brucken daut Läwen. Un dan de goldne Altoa es daut, wua de Huagenpriesta Weiruak brennd. Un daut Weiruak, daut jinkj opp ver däm Harn aus een scheena Jeroch. Daut wieren vea Sorten Ingredients. Un daut es daut foadje Opfa aum Kjriez. Hia soo jinkj Jeroch opp. Oba daut wia bloos een Denkjen hoolen von de Sind. Doa wia Bloot to rikjen, Onjerajchtichkjeit, Sind wia doa to rikjen. Oba wan see bat doa sent, doa jeef et een scheenet Jeroch, wua de Priesta Gott aunbäden un enstonen, interceding doonen fa daut Volkj, waut sikj selfst hanjäwen fa daut Volkj, han jeopfat fa daut Volkj äare Sind. De Huagenpriesta must eemol daut Joa gaunz derchgonen, bat aun daut Aulaheilichste met Bloot, waut wie doa seenen, de Bindeskist, wia doa bie, soo aus wie hia jrod läsen, de Bindeskist met de Cherubim doa bowen, de Enjel, un doa soo must de Bloot opp daut Dakjsel nopp, un wan ekj hia rajcht sie, daut wia, sajcht daut noch soogoa aun de oostne Sied. Un Un dan noch dit, waut wie hia seenen, daut Komkje, de goldne Kom, waut hee helt, doa must de Kolen nenn von dän goldnen Altoa un jinkj doa nenn Weiruak brennen, eemol daut Joa. Un daut jeef een Ruak, un een Ruak repräsentieet Gott siene Jäajenwuat, wiels en daut Aulaheilichste wia Gott siene Jäajenwuat. Doa kunn kjeen Onjewoschna, kjeena one Bloot, kjeen Huagenpriesta one Bloot nenn gonen, dee wudd bloos jlikj omjekjeiwelt un doot jewast sennen. See, un de Enjel, dee kjikjten rauf opp daut Bloot nopp. Un doa es eene groote Meenunk bie, daut dee kjikjten opp daut Bloot nopp. Wan daut Bloot doa nich haud enjestonen, wia de Arnt bloos fuaz oppjegonen fa de Menschen. Un de Enjel kunnen de Arnt nich enbrinjen, wiels see sagen daut Bloot. Un doa unja läsen wie waut, doa wia de Stock, Aaron sien Stock, waut utjeloten haud, un daut Mana, un de 10 Jeboten. Un de Stock es krakjt Jesus, Jesus kjemt, de Huagenpriesta von een Staum, wua nich Priesta wieren. Dee leet ut von een vedrieejda Stock. Un daut sajcht et en Jesaja, daut doa woat een Staum utloten. Un daut es Jesus. Un dee repräsentieet de Stock. Un waut dee to Aaron repräsentieren deed, Gott haud sikj dän jewält aus Huagenpriesta. Un daut soo krakjt wia Gott sikj jewält haft, Jesus aus Huagenpriesta. Daut dee kunn fa ons enstonen un sien Läwen hanlajen, soo daut wie kjennen jerat sennen. Soo, well jie noch daut Bilt wiesen von de Priesta un Huagenpriesta? Dit, de Huagenpriesta wieren soo aunjetrocken un de Priesta väl eefacha. Wie han lang nich soone groote Oabeit aus de Huagenpriesta. De Huagenpriesta, wie han daut derchjegonen, ekj woa bloos een bät wadaholen. De Steena von de 12 Stam Israel, dee drajcht hee opp siene Brost. Jesus druach de Stam opp siene Brost. Dee drajcht ons doa von dee opp siene Brost. Un dit wia een judgment, een Jerecht. Jerechtsbrostschilt haud hee. Daut Jerecht must de Huagenpriesta droagen. Un vondoag kjenn wie een Brostschilt droagen von Jerajchtichkjeit. Vondoag hab wie een Jerajchtichkjeitsschilt, enne Städ een Jerechtschilt, want de Huagenpriesta druach, dee druach daut fa dän Harn, fa daut Volkj. Un de Steena opp siene Schullren, sas un sas, dee druach dee opp siene Schullren. Un daut es krakjt waut de Huagenpriesta vondoag noch deit. Dee drajcht ons opp siene Brost, uk opp siene Schullren. Jesus selfst, wan dee vondoag jeistliche Opfa brinjt, wan dee vondoag fa ons ensteit aus Huagenpriesta, aus Lawyer, dee drajcht ons opp siene Brost un opp siene Schullren. Un dit sent dee, wua wie vondoag noch mea von lieren, de Priesta, want wie sent vondoag. Oba nu woa wie ieescht een kjlien Enjstje wieda läsen, waut et hia noch wieda sajcht. Dit Varsch 6, woa wie doa mol wieda läsen. Un nu, Hebräa 9, 6. Aus nu dit soo reed jemoakt wia, jinjen de Priesta emma en daut Väaschte vom Zelt nenn un verechten dän Gottesdeenst. Oba en daut tweede, eemol daut Joa, de Huagenpriesta auleen, nich onen Bloot, daut hee opfat fa sikj selfst un fa de Menschen äare Fäla. See, Jesus durf nich fa sikj selfst opfren. Hee deed bloos, bekjeem waut wie wieren, opfat sikj selfst, soo daut wie kunnen loskomen doavon. Varsch 8. De Heilje Jeist deed dit dieden, daut de Wajch en daut Heilichste nenn noch nich openboa wia, soo lang aus daut ieeschte Zelt enne Städ haud. See, soo lang aus hia bennen, un dit waut wie jrod sagen, jedeent worden, de Priesta doa wieren, un dee verechten de Opfa, daut sajcht, dee musten daut jieda Dach doonen, soo lang aus daut Zelt stunt, wia daut Woarhauftje noch nich jekomen. Varsch 9. Want een Jlikjnis es en de Jäajenwuat Tiet, en woone jeopfat woaren beides Gowen un Opfasch, waut nich kjennen dän sien Jewessen volkomen moaken, dee dän Gottesdeenst deit, dee bloos een Äten un Drinkjen un veschiedne Wauschungen un Fleeschordnungen wia, dee bat de Trajchtstellungstiet oppjelajcht wia. See, dit wieren bloos aules Ordnungen un Aunwiesungen, waut komen woat. Gott es emma after sikj openboaren to dän Mensch. Dee well soo jieren trigj no dän Mensch komen. Un de gaunze Tiet, wan daut noch nich Jeläajenheit wia fa ons, openboad hee sikj derch dee Dinja, woo see daut kjeem no de Ieed un wees dän Wellen, waut hee haud, dän gooden Wellen, waut hee fa dän Mensch haud. Varsch 11. Christus oba es jekomen, een Huagenpriesta to sennen von goode komende Dinja, derch een jratret un volkomnret Zelt, nich daut von Henj jemoakte, daut es nich von dise Schepfunk, un nich derch daut Bloot von Kosen, Bakj un Kjalwa, oba derch sien ieejnet Bloot es hee eemol en daut Heilje nenjegonen un haft eene eewje Erleesunk erschaufen. Wiels wan daut Bespretzen met Bloot von Bolles un Kosenbakjen un de Asch aun eene Stoakj, de Onreine heilich to daut Fleesch siene Reinjunk, woo väl mea woat Christus sien Bloot, dee derch dän eewjen Jeist sikj selfst onen Fäla to Gott opfat, ons Jewessen reinjen von de doodje Woakjen, om däm läwendjen Gott to deenen. Un doawäajen es hee een Vemedla von daut Niee Testament, daut derch dän Doot, waut jeworden es to de Erleesunk von de Äwaträdungen, dee unja daut ieeschte Testament wieren, daut de Beroopne muchten de Vespräakjungen von eewjen Oafgoot kjrieen. Halleluja, halleluja. Jesus deed daut, toom daut wie daut Vespräakjen von eewjen Oafgoot kunnen kjrieen. Krakjt soo aus daut hia sajcht, daut en 8 Varsch 6, daut daut es een bätra Bunt, dee steit opp bätre Vespräakjungen. Waut sent de bätre Vespräakjungen? Dee bestonen nu fa eewich, dee woaren nich mea vegonen. De Huagenpriesta Aaron un siene Säns un aul daut levitische Staum, daut storf. Oba nu hab wie Vespräakjungen, waut bestonen bliewen. Un dee sajcht, dee wauscht ons nich bloos von daut Onreine vom Fleesch, dee deit ons Jewessen rein wauschen met sien Bloot. Un daut es waut soo wichtich es, daut ons Jewessen rein jewoschen es met sien Bloot. Toom Gott deenen, dän läwendjen Gott deenen. Because wan ons Jewessen doafäa steit, dan feel wie ons vedaumt, veploagt, vekloagt, un wie kjennen nich daut doonen, waut Gott ons toojeroopen haft. Un doawäajen mott wie daut Bloot aunnämen, waut ons Jewessen wauscht. Hee sajcht, woo väl mea daut heilje Bloot, wan Kosen un Schop un Kjalwa kunnen daut Fleesch heilich moaken, daut dee kunnen ver Gott komen. Woo väl mea ons Jewessen jewoschen met daut Bloot. Amen. Halleluja. Soo, nu woa wie lieren, wie haben jeseenen, wie jinjen daut Jroots, nu kjenn wie ons daut Bilt bloos trigj han von dän Tabernacle, von daut Tent. Un wan ons daut fält, dan hab wie daut. Daut irjentwäm fält, wan du een Bilt sitst. Wan wie dan nich läsen, daut es Priesta siene Oabeit auleen jinkj doa nenn. Un de Priesta kunn bloos bat daut väaschte Poat gonen. Un von doa, daut säd oba waut, daut wia bloos fa dee Tieden, wia een Schautenbilt waut komen wudd. Waut meent daut nu? Daut es jekomen. Wua sent wie dan nu aus Priesta, wan daut es jekomen? Waut doo wie nu aus Priesta, wan daut es jekomen? Wiels de Huagepriesta, dit es de main point, sajcht daut em 8. Kapitel. Daut hee waut, daut sajcht, dit es de main point von de Dinja waut wie sajen. Wie haben such a high priest, wäa doa jesat es to de rajchte Haunt von dän Troon von de Majestät em Himmel. Een minister von de sanctuary un von dän werkjlichen tabernacle, which the Lord erected and not man. Waut Gott haft oppjerecht, nich Menschen. Soo daut werkjliche steit nu aula. Dit Tent es aula wajch, daut sajcht, soo lang aus dit hia steit, dan fält, wie meent daut werkjliche wia nich doa. Nu es daut werkjliche doa. Wua steit daut? De Tempel. Jesus es daut rein aula. Wie en am un hee en ons. Oba waut es dan nu onse Oppgow, ons duty aus een Priesta? Wie haben Priestakjleeda aun. Kjenn jie ons daut Bilt noch eemol trigj doa han, wua de Priesta bowen sent? Wie sent soo dit aunjetrocken fa Gott. Dit es waut Gott sitt. Dit sent Priestakjleeda. Waut meent daut? Wanea haud de Priesta de Kjleeda aun? Emma? Wua haud hee dee aun? Wan hee en daut Zelt nenn jinkj, lota em Tempel. Soo, wie sent nu oba selfst daut en Jesus es doa. Hab wie bloos noch mol de Kjleeda aun? Never. Emma, emma, emma. Dit es woo Gott ons sitt. Bloos mien un dien eejnet Kopp, dit veloarne Jewessen sitt daut nich. Oba Gott sitt daut. Un de Fient sitt daut uk. Daut dit best du. Dit, du jeist em duty. Wan een Plietz aun siene Oabeit es, waut haft dee fa Kjleeda aun? Plietzen-Uniform. Sent aule doa Jäta. Wie weeten krakjt wäa. Kjikjst die bloos aun, that's right, es een Plietz. What about de Dokta? Wan dee aun duty es, waut haft dee aun? Sien wittet. Du sajchst, oh, daut es de Dokta, daut es een duty. Daut meent nich, daut es aun siene Oabeit. Daut es aun de Oabeit, wua dee fa jeroopen es, wua dee sikj to han jejäft haft. Amen. De Nursen. Aule han Kjleeda, Uniforms aun, wäarent dee aun Oabeit sent. Ooda de Fabriken, wan dee äare Overalls aun han. Met äaren Nomen doa, waut meent daut? Dee sent aun duty, dee schaufen. Wan du en de Walmart nenkjemst, Un doa han äa bliewen Dinkj äwa Trakjstich. Un daut sajcht, du need help, un du woascht halpen, dee doonen sikj soo, dee woaren nich scheen. Du woascht die daut jlikj auntotrakjen. Un sajen, lot mie de Menschen mol halpen. Wäajen waut? Wäajen wie erwoaten nu waut. Doo nich de Uniform aunhan un romgonen un de Schmauta met daut. Daut woat wie nich vedroagen. Wie aus Priesta sent soo stell aunjetrocken en de Jeistawelt. De Fient sitt ons un Gott noch väl kloara. Bloos wie seenen daut nich. Un wäarent wie aum Duty sent, wie han de Reed emma aun, aus du schaufst aum Tempel ooda nich, aus du ful best, aus du schlapst, aus du wellich daut best, aus du emma aun, wiels du best nu een Priesta. Horch mol. 1. Petrus 2, Varsch 9. Ekj kaun daut sea fein. Jie oba sent een utjewäldet Generation, Generation, een kjennichlichet Priestastaum, eene heilje Nation, een Volkj, opp Enjlisch sajcht et, his own special people, siene ieejne besondre Menschen, daut jie muchten de Praises proclaiming, utspräakjen, bekaunt moaken von am, wäa die haft ut däm Diestren rutjerat en sien marvelous Licht, en sien wundavollet Licht. Een Priestastaum, kjennichlichet Priestastaum, eene heilje Nation. De Priesta musten jeheilicht sennen. Dee kunnen nich irjentwoo doa nenn, daut must, wie weeten daut, daut Aaron siene Säns, dee storwen, dee hauden met Orrajcht daut Fia jespält, dee storwen bloos krakjt opp de Städ. Menschen, waut de Bundeskjist aunfooten, dee storwen, wan dee nich Priestakjleeda aunhauden, jewoschen wieren. Un vondoag, wie sent jewoschen, wie haben Priestakjleeda aun, wan du wadajebuaren best, wan du een Kjint Gottes best. En 1. Petrus 2,5 sajcht et dit: Un uk jie, soo aus läwendje Steena, woat oppjebut to een jeistlichet Hus. Nu komen wie en daut Jeistelje nenn. Een heiljet Priestastaum, om to opfren jeistliche Opfasch, bie Gott aunjenäm derch Jesus Christus. Soo, wie seenen daut doa en daut Zelt, de Priesta, waut doa oabeiden, daut haud wie derchjegonen, waut dee musten, wan dee en Duty wieren. Dee hauden emma Oabeit doa, jieda Dach deselwje. Un dee hauden fief Opfa, waut doa jebrocht worden. Eent es de Sindopfa, ieescht es de Sindopfa. Daut es fa aule Sind, fa jieda een. Un dan soo Trespass Offering, daut es fa Sinden aunweetend, waut daut Volkj nich wist. Un dan dee beid Offerings, daut es een Jeboot, een Command. Sindopfa must doa sennen fa dän Mensch. Un dise aundre dree, soo aus wie vestonen, es een friewellich. Un dise aundre dree es eent een burnt offering, daut es to give gratitude and thanks to God. Daut es waut wie Sindach woaren haben, een burnt offering. Wie komen Dankscheen sajen fa dän Herr. Wie sent dankboa fa daut Läwen. Daut es een burnt offering. Un dan wia een grain offering, daut es een Ätesopfa. Un daut sajcht Dankscheen, daut du ons vesorjst. Un dan peace offering, un daut sajcht Dankscheen, daut ekj met die Fräd hab. Soo, dit es Jesus rein aule dise fief Opfa. Dise fief Opfa, dee storf fa onse Sind, waut wie weeten un waut wie nich weeten. Un dee haft sikj selfst hanjejäft, soo daut wie kjennen Gott danken. Un dee haft ons, es ons provision, onse Vesorjunk, un es onse Fräd. Oba waut mie hia interessaunt es, de ieeschte beid wia een Jeboot, un de aundre dree wieren friewellich. Woo väl Christen läwen hia vondoag? Bloos bat de Sindopfa komen, bat daut ieeschte. Du motst ekj nenn en dän Väahoff, aus aundasch go ekj no de Hal. Dee komen met daut Sindopfa, met dän Boll. Dee sajen: Jesus es daut, ekj näm daut aun. Oba de aundre Opfa, von daut hee es ons provision, daut hee onse Fräd, un daut emma wäarent wie danken, dee dree Opfa brinjen dee nich. Because wan wie daut ieescht prädjen, dan sajen see prosperity teachers, sajen see dan. Want jo, wie brinjen Opfa, wan wie dit prädjen. Dit es een grain offering. Daut es een Ätesopfa. Wie foodren junt daut. Wie foodren ons daut. Daut es daut Broot, waut wie äten, waut ons vesorcht, waut ons Läwen jeft, waut ons Läwen bekomen es. Wie sent dit bekomen, waut hee jesajcht haft. Un daut es friewellich. Wan du daut nich west, du woascht hia läwen soo aus de Welt. Du woascht lieden soo aus de Welt. Du woascht krank sennen soo aus de Welt. Du woascht onvestendich derch de Welt gonen. Un bloos met een Sindopfa. Wie haben dee aule fief. Un de fief es Jnod. woa wie de volle Jnod un de Jnod toonämen wausen. Janaya, please and thank you. Un dan, dit wia nu de Opfa, waut wie seenen, waut de Priesta musten brinjen. De Tieren opfren. Un dan wia de Menora doa, dit de Laumpenhoola. Un de Schaubrad. Un de golden altar of incense. Dit wia een dagdäachlichet Oabeit, waut de Priesta hauden. Un wäajen waut wie dit motten weeten, daut wie nu kjennen seenen, waut es daut dan nu jeistlich? Want dit deeden dee fisisch, dagdäachlich serveden dee aum Tempel. Un daut de Menora von dee. See, jeistlich es daut keepers of the word. Daut must em Brennen jehoolen, daut de Menora. Un de Leviten, daut sent dee, waut de Schreftrollen han toopjehoolen. Waut doa nu jeseenen han, daut et nich aula vekomen es. Daut sent dee, waut doa lieeden, waut doa studieeden. Daut sent dee, waut doa aundre Menschen daut wiedajäwen deeden. Un daut es krakjt, waut onse jeistliche Oabeit vondoag es. De Laumpenhoola em Brennen to hoolen. Wan wie daut Wuat studieren, wie meditating aun daut, wie nämen daut en ons nenn, dan jeft daut een Licht. Wie hoolen de Laump em Brennen, jieda Dach. Daut sajcht zemorjes un zeowes. Dee saul emma brennen. Soo, de Laump hool wie em Brennen aus Priesta, wan wie dit Wuat studieren, wan wie doabennen äten, wan wie daut utschapen, wan wie von daut läwen, daut es wua de Laump em Brennen jehoolen woat. Un dan doo wie daut lieren, wiels wie han jekjräajen, waut Gott ons jejäft haft. Daut es waut de Priesta wieren. De Priesta deeden lieren. Un wie doonen lieren. Wie sent jeistliche Priesta. Wie doonen daut Wuat lieren, soo daut daut wiedajejäft kaun. Oba vondoag, wie weeten, de Gardien es oppjeräten. Wie kjennen en daut Aulaheilichste nenn. Wie kjennen de Menschen doamet nenbrinjen von buten. Daut waut dee nich kunnen. Doawäajen es Jesus de Huagepriesta, dee dän Wajch opmuak fa ons rein aula. Soo daut wie nenkomen kjennen un nenbrinjen kjennen. Wie brucken nich mea buten bliewen. Nu sent wie aules Priesta von daut de kjennichliche Priestastaum. Un apoat jesat. Daut heilje Volkj, daut meent, daut es apoat jesat. Un daut es waut wie sent, jeistliche Priesta. Un dan sajcht daut en Hebräa. Sorry, nu es mie sas von opp de Drekjs, wua ekj han well. Wua fuaz dree sent. Soo, en Hebräa 13:15. Dit es wua wie seenen kjennen werkjlich, woo läw wie aus Priesta. Ieeschtens kjrieen wie daut Wuat, wie motten, daut Wuat es ons Broot, daut Wuat es, daut es onse Laump, daut es ons Läwen. Un daut es krakjt de Menora, dee mott wie em Brennen hoolen aus Priesta. Un dan Hebräa 13:15 sajcht et, es dit: Doawäajen bie am lot ons continually offer the sacrifice. Emma de Opfa sell wie brinjen, sajcht hee, von Gott lowen. Daut es de Frucht von onse Leppen. Dankscheen sajen un to sienen Nomen. Opp Plautdietsch sajcht daut nich soo, opp Plautdietsch sajcht daut: Soo lot ons nu aule Tiet opfren derch am daut Lowopfa to Gott, daut es de Frucht von de Leppen, dee sienen Nomen bekjanen, sajcht hee. Opp Enjelsch daut es Dankscheen sajen. The fruit of our lips, giving thanks to his name. Jäwen Dank to sienen Nomen, sajcht daut. Dit sent waut, de jeistliche Opfa. Wie sellen continually emma dise jeistliche Opfa brinjen, sajcht hee. Wie aus Priesta, wie sellen rein emma de Opfa brinjen, krakjt soo aus dee em oolen Bunt deeden. Un dit, wua daut sajcht, giving thanks, daut es en Greek, homologeo. Homologeo, daut Wuat meent, say the same thing. Saj krakjt daut. Soo foaken es ons dit jeprädicht worden, un saj, du saust Dankscheen sajen emma. Daut sajcht de Bibel. Low Gott un dank dän emma. Un dan denkj wie fa ons, oba woo saul ekj daut, woat je best noch mol, nä? Ekj hab nu aul aules derchjegonen un fa aules Dankscheen jesajcht, un ekj saul noch emma bloos Dankscheen sajen. Woo saul ekj daut? Un actually, daut meent, waut daut hia meent, daut jäw am Dank emma. Un dit es een sacrifice, sajcht hee. Un dan sajcht hee, un daut es, saj daut selwje. Saj daut selwje. Wäajen waut sell wie daut selwje sajen? To wäm sell wie daut selwje sajen? Waut de Huagepriesta sajcht. Brinj jeistliche Opfa un de Frucht von diene Leppen un dank am emma. Jäw Dankscheen emma. Daut heet, saj emma daut selwje. Dit es woo wie danken doonen. Dit es waut väl deepa aus hia priesen un lowen, daut jeit noch doa äwa. Dankscheen sajen doo wie met daut sajen, waut de Huagepriesta sajcht. Saj waut hee sajcht. Waut sajcht hee? Dee sajcht: "Ekj bekjeem diene Sind, soo daut du Jerajchtichkjeit best. Miene Schläaj, daut sent diene, daut wia fa die, soo daut du kaust jeheelt sennen. Daut waut ekj bedrekjt wia un oam wia, daut deed ekj fa die. Ekj wia oam, soo daut du kaust rikj sennen. Saj, ekj sie rikj, wiels du best oam. Saj, ekj sie jeheelt, wiels du hast mie jeheelt. Saj, en dän Jerajchten sien Hus woat väl Rikjdom un wieetvolle Sachen sennen. Saj, miene Henj sent jesäajent, wiels de Herr haft dee jesäajent. Saj, waut miene Sinden sent vejäft, de Herr, dee denkjt doa nich mea aun. Saj, daut vondoag han ekj un mien Hus ons jewält, dän Herrn to deenen. Saj, ekj sie von Doot toom Läwen jekomen. Saj, de Herr haft mie miene Sinden vejäft, dee denkjt doa nich mea aun." Dit es homologeo, daut sajcht Dankscheen sajen, een läwendjet Opfa sennen to aule Tiet. Saj waut hee sajcht. Saj waut hee sajcht. Daut es woo du een läwendjet Opfa best. Dit es waut de jeistliche Opfa sent, waut du aus Priesta vondoag brinjst. Un wäajen waut daut es een Opfa, daut hia, wie daut sajcht, doa, een Sacrifice von Gott lowen. Wuarom es daut een Sacrifice? Wiels onse fief Senses schrieen aules waut ekj kaun, ekj feel mie doa nich no. Ekj sie oam. Ekj sie von eene oame Famielje. Ekj sie krank. Miene Mame, miene Grootmame, miene Tauntes, aule daut selwje. Dee schrieen aules waut ekj kaun jäajen aun. Un du sajchst waut de Huagepriesta sajcht. Dit es een Opfa. Opfa es een Oppjäwen. Du motst die oppjäwen, om daut to sajen waut de Huagepriesta sajcht. Un dit sent jeistliche Opfa, waut wie vondoag brinjen. Continually, dän gaunzen Tiet äwa brinjen wie jeistliche Opfa, wan wie sajen, waut de Huagepriesta sajcht. Daut es wuarom wie sajen, Jesus sajcht, nu es daut soo stoot. Jesus sajcht, ekj sie vejäft, kaun ekj daut feelen? No. Oba ekj jleew dan, ekj fang aun von de Sind to vejäten. Jesus sajcht, ekj sie jeheelt, feel ekj daut fuaz? No, but daut es een Sacrifice, een jeistlicha Opfa, wan ekj daut saj, ekj sie jeheelt. Ekj hab jeseenen, wäajen waut de Fient, de Läajna, emma sajcht, waut sust du nich sajen? Soo lang aus du daut nich feelen kaust, daut nich soo sajchst, dan deist du läajen. Dee well nich han, daut wie sellen Dankscheen sajen em Herrn aus een läwendjet Opfa. Een läwendjet Opfa best du, wan du krakjt doajäajen jeist, waut du die feelst. Dan best du een läwendjet Opfa. Woo schauft daut, een läwendjet Opfa? Jesus jeef sikj han, dee storf, soo daut wie kjennen läwendje Opfa sennen. De Opfa läwden nich, wan dee doa aum Altoa wieren. Un wie vondoag sellen een läwendjet Opfa sennen. Un daut es, wiels ons Fleesch jäajen aun es. Wiels ons Fleesch jleeft daut nich, ons Fleesch es Fient jäajen Gott. Un doawäajen mott wie weeten, waut ekj aus Priesta fa eene Oppgow hab. Ekj aus Priesta hab eene Oppgow, läwendje Opfa to brinjen. Un daut es daut selwje sajen, waut de Huagepriesta sajcht. Un doawäajen es et Tiet kjanen to lieren, waut de Huagepriesta jesajcht haft. Un waut dee noch emma sajcht. Un daut ekj daut woa met dän toop saj. Because wan ekj daut nich saj, dan hab ekj nich waut dee haft. Waut sient es, es mient. Oba wan ekj daut nich bekjan un erkjan un ut mien Mul rut lot, dan hab ekj daut nich, wiels daut es eene Sot waut ekj saj. Un doawäajen sajcht dan Hebräa 10:23, sajcht: "Let us hold fast the confession of our hope without wavering." Dit Bekjantnis mott wie fausthoolen, onen Twiewel. Waut fa een Bekjantnis? Waut de Huagepriesta sajcht. Daut waut hee sajcht, daut bekjan ekj. Daut spräakj ekj. Daut räd ekj. Daut saj ekj. Nu waut hee kjikjt, daut kjikj ekj. Nu waut hee horcht, daut horch ekj. Un dee es daut rein aula bekomen, waut wie latst hauden, dee kaun daut feelen, daut ons daut Läwen hia aufbrukt. Dee weet daut. Oba dee es daut aul bekomen, soo daut wie daut kjennen äwakomen. See, wan de Huagepriesta sajcht: "Hab nich Angst, ekj hab de Welt äwakomen", dan saj ekj: "Ekj hab nich Angst, hab de Welt äwakomen." Un daut es waut wie, woo wie kjennen läwendje Opfa aus een Priesta sennen. Daut wie vondoag jeistliche Opfa brinjen, soo aus de Priesta em Tempel deeden. Wiels wie stonen met dän Huagenpriesta aun un jleewen, waut de Huagenpriesta jesajcht haft. Dan sajcht de Reema 12:1, sajcht: "Ekj ermon junt nu, Breeda, derch de Erboarmungen von Gott." Reema 12:1. "Daut jie june Kjarpasch jäwen aus een läwendjet Opfa, heilich un Gott aunjenäm, aus jun venenftja Gottesdeenst." Soo, wan daut Wuat homologeo, daut meent saj the same thing. Saj daut, waut hee sajcht. Un daut es, waut wie brucken. Un daut es, waut wie woaren. Sajen, waut hee sajcht. Un wan wie daut mea un mea un mea woaren doonen, krakjt daut sajen, waut hee sajcht, daut es, wua wie Siech kjrieen. Daut es, wua daut Schepp sikj aunfangt rom to dreien, wua Jakobus von räden deed. Dee sajcht, daut es een grootet Schepp, oba daut haft een kjlienen Roda. Un wan dee ieescht aunfangt rom to dreien, daut dreit sikj rein gaunz rom. Daut, un sajcht hee, un daut es, waut june Tung es. Sajcht hee, wäa siene Tung kaun em Teem hoolen, daut es een venenftja Maun. Dee haft waut toop, sajcht hee, wäa siene Tung kaun em Teem hoolen. Daut meent, wäa daut rät, waut de Huagenpriesta rät, daut es een venenftja Mensch. Dee weet, waut to daut Läwen jehieet. Daut es een krakjt Doont, wan ekj mie doa jrods nich no feel, dan sie ekj een läwendjet Opfa. Dan saj ekj wada, waut hee sajcht. Wan Krankheit aunkjemt, saj nich, Krankheit es mient. Saj, de Huagenpriesta sajcht, ekj sie jeheelt. Dee haft miene Sinden betolt, dee haft miene Krankheit betolt. 2. Korinta 8, 9, Varsch 8 un 9. 2. Korinta 9, 8 un 9. Oba Gott es majchtich, aule Jnod aun junt äwaschellen to loten, soo daut jie emma en aules jenuach haben un äwaflissich sent to jieda goodet Woakj. Soo aus jeschräwen steit: Hee haft utjestreit, hee haft de Oame jejäft, siene Jerajchtichkjeit blift en Eewichkjeit. Woo väl haft hee ons jejäft? Majchtich, aule Jnod, äwaschellen haft hee ons to loten. Soo daut wie emma aun aules jenuach haben. Un äwaflissich sent to jieda goodet Woakj. Un dit es, waut de Huagenpriesta sajcht. Dee sajcht, jie haben aules jekjräajen. Äwajenuach, äwaraun. Un daut es, waut ekj saj. Ekj hab aules jekjräajen. Mea aus jenuach. Äwaflissich, äwaschellent. Daut krakjt nu, waut aules aun die Schriften sajcht, daut es hia noch goot to seenen. Daut es hia noch goot to feelen. Daut es mie krakjt doont. Dee haft jesajcht, ekj woa daut sajen, bat ekj daut nich hab. Ekj woa daut sajen, bat ekj daut nich hab. Dit blift nich bie sajen, daut woat eene Frucht brinjen. Spricha sajcht, wie woaren bie de Frucht von onse Leppen, woa wie läwen. Daut, waut wie sajen, daut woat eene Frucht brinjen, un bie daut, woa wie läwen. Un daut es, waut ons Gloowen mott bekomen, daut wie daut läwen, waut wie sajen, un daut, waut wie jleewen. Un doawäajen mott wie en Denkj hoolen, wäa hee es. Soo aus em Oolen Tastament sajcht, hee sajcht, schrieft junt daut aun Stieren. Henjt junt daut rom de Haunt. Beschäftigt junt met daut Dach un Nacht. Henjt daut aun june Däarenfräm aun. Un daut es, waut hee daut meent, daut saul jun Läwen bekomen. Dit es, waut ut junt rutrannen saul. Daut saul werkjlich en jun Läwen to seenen sennen, waut jie jleewen. Un daut woat, wan wie daut woaren soo doonen, aus waut de Huagenpriesta daut jedonen haft. Soo, wan hee een Intercessor, hee steit en fa ons em Himmel, dan saul ons daut nich schwoa faulen, met am toop entostonen. Un hee steit fa jieda Persoon perseenlich en. Hee es de Huagenpriesta, waut sikj selfst hanjejäft haft, om fa ons entostonen, soo daut wie daut kjennen sajen, waut hee sajcht. Wiels hee es daut bekomen, waut wie wieren, un wie sent daut nu, waut hee es. Hee es, hee wia un hee kjemt. Hee wia doot un hee läft un hee läft fa aule Eewichkjeit. Un daut es, wuarom wie ons opp däm veloten kjennen. Daut es, wuarom Hebräa krakjt hia sajcht, daut es een bätra Bunt. Wie haben bätre Vespräakjungen. Dit es fa aule Eewichkjeit. Hee stoaft nich. Waut wie noch derchjegonen sent, wua daut sajcht, Tieding. Doawäajen tied jie aun eenen, waut doa läft, sajcht hee doa. De Priesta sent jestorwen, oba dis Huagenpriesta stoaft nich. Dee läft fa aule Eewichkjeit. Doawäajen sajcht hee, even de Leviten, waut doa deeden, waut aun de Leviten jetiet wort. Dee Leviten haben aul derch de Blootlien von Abraham aul aun Jesus jetiet, sajcht hee. Even dee deeden Tieding derch Abraham. Sajcht hee, un dee waut doa weinja es, es jesäajent bie dän Bätren. Wäa es de Bätra? Jesus Christus. Derch dän sent wie jesäajent. Wie sent de lesser un hee es de better. Wie sent de weinja un hee es de bäta. Un de weinja woaren jesäajent derch dän Bätren. Un doawäajen hab wie een Huagenpriesta, waut fa ons ensteit, daut wie kjennen jesäajent sennen ons gaunzet Läwen lang. Un wan die irjentwäa prooft doarut to räden, horch doa nich no. Sto dien Grunt opp, ha dien Grunt opp daut Wuat. Saj, hee es mien Akjsteen un miene Radunk. Hee es miene Help en de Tiet, wua mie daut needich fält. Ekj woa arnten, wua ekj jeseit hab. Wiels hee sajcht, dee waut am aunhoolent sieekjen, dee sent dee waut woaren een reward kjrieen. Un wan du eena von dee best, du woascht een reward kjrieen, nich mau een Dach, vondoag un hia. Bie ons fält daut noch nich needja aus vondoag. Soo daut de Welt seenen kaun, woo Gott siene Kjinja lat. Wan de Welt noch nich seenen kaun, woo Gott siene Kjinja lat, daut wie haben, wie läwen, haben too lang soo jeläft, aus wan daut de better sent un wie de lesser. De Welt haft mea, de Welt weet mea, de Welt haft jestudieet, dee haft daut Jelt, dee kaun de groote Dinja buen. Un wie, dee wie weinich haben, wie wellen de Welt äwajewennen, daut weinje. Weet jie waut? De weinje woat jesäajent bie dän bätren. Wie wellen daut läwen, soo daut de Welt woat een Hunga kjrieen opp bätre. Nich daut dise, wäa well nu waut weinja gonen aus waut see haben. Wie wellen aula no waut mea. Wie sträwen aula no mea. Un wäarent wie no mea sträwen, es hee dee, waut aules jejäft haft. Hee bekjeem daut Opfa fa aul, fa rein aul. Hee es doa nenjegonen met sien ieejnet Bloot, soo daut du kaust frie sennen, diene Sind vejäten, en een heiljet Priestastaum läwen un aun duty sennen met de Jerajchtichkjeit, waut du aunjetrocken best. Soo, wie wellen kloa moaken, wie brinjen, wie aus Priesta brinjen jeistliche Opfa, jieda Dach. Emma. Un daut es met sajen, waut hee sajcht. Jleewen, waut hee sajcht. Venämen, waut hee sajcht. Jesus sajcht emma wada, wan du een Ua hast, wäa Uaren haft, däm lot hieren. Un dan opp aundre Städ sajcht hee, pausst opp, woo jie hieren. Wan wie hieren derch de Läajes von dän Soton, dee haft ons soo väl Läajes fa de, weet nich woo väl Joa enjeblost. Un väl, waut wie läsen un hieren, hia wie nu derch de Läajes. Un daut mott wajchjewoschen woaren met daut Bloot. Soo daut daut Bloot daut frie woscht, soo daut wie direkt hieren von am. Soo daut wie kjennen de Woarheit hieren. Johanes säd to de Schreftjelieede un Farisäa, ye brood of vipers, sajcht hee. Schlangenbrutsel, sajcht hee. Jie sent Nokomen von Schlangen, sajcht hee. Wäajen waut säd hee daut? Wiels aul de Läajes, waut dee jleewden. De Schlang deit lieejen. De Schlang vedreit Gott. Dee sajcht, du hast daut Woare, wäarent du gaunz vedreit best. Doawäajen sajcht hee, jie sent een vipers von snakes, sajcht hee. Soo, wie woaren oppstonen un wie woaren bäden. Wie woaren Gott danken. Woo doo wie am danken? Woo doo wie am danken? Sajen, waut hee sajcht. Sajen, waut hee sajcht. Homologeo. Sajen, waut hee sajcht. Hebräa 13:5. Woat hia opp Enjelsch läsen, daut sajcht: "Therefore by him let us continually offer the sacrifice of praise to God, that is the fruit of our lips, giving thanks to his name." O Jesus, wie jäwen Dank to dienen Nomen met sajen, waut du sajchst. Du sajchst, daut du storfst aum Kjriez. Un ekj saj, du storfst aum Kjriez. Du sajchst, du bleefst nich em Grauf. Un ekj saj, du bleefst nich em Grauf. Du sajchst, du best oppjestonen fa miene Rajchtfoadjunk. Ekj saj, du best oppjestonen fa miene Rajchtfoadjunk. Du sajchst, du hast mie nich hinjaloten aus een Waisenkjint, du hast mie Gott sienen ieejnen Jeist jejäft. Un ekj saj, du hast mie Gott sienen ieejnen Jeist jejäft. Du sajchst, du bekjeemst daut, waut ekj wia. Wie aus Menschen dochten, du hast et vedeent. Wie dochten, Gott stroft die. Wie dochten, daut aul dee Schläaj un daut grief un daut disappointment, daut trurich sennen un daut aufjewiesen sennen un aul dee Schläaj, wie dochten, dee hast du vedeent. Un wie sagen daut aun, du sajchst, daut sent onse. Un wie sajen, daut sent onse. Oba du blifst nich doa, du sajchst, jie sent frie, ekj hab doavon vejäten. Un wie sajen, dankscheen, du hast, ekj hab doa uk von vejäten. Du sajchst, du hast doavon vejäten. Dan saj ekj uk, ekj hab doavon vejäten. Du sajchst, du bekjeemst oam un muakst mie rikj. Nu saj ekj uk, du bekjeemst oam un hast mie rikj jemoakt. Du sajchst, daut miene Nokomende, miene Kjinja woaren majchtich em Launt sennen. Nu saj ekj uk, miene Kjinja woaren majchtich em Launt sennen. Du sajchst, wält junt vondoag Säajen ooda Fluch? Nu saj ekj, ekj well mie Säajen. Ekj well mie Säajen. Du sajchst, daut aules waut miene Henj aunfoten es jesäajent. Nu saj ekj, aules waut miene Henj aunfoten es jesäajent. Du sajchst, de Frucht von mien Kjarpa es jesäajent. Nu saj ekj uk, de Frucht von mien Kjarpa es jesäajent. Du sajchst, daut Launt, waut du mie jejäft hast, woat jesäajent sennen. Un nu saj ekj, daut Launt, waut du mie jejäft hast, es jesäajent. Du sajchst, du hast een pleasure. What's pleasure? Du hast een Jefaulen aun daut Rikjdom von diene Deena. Nu saj ekj uk, daut es soo, du hast een Jefaulen aun daut Rikjdom, waut ekj hia opp de Ieed hab. Oh, dankscheen, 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 Jesus. Dankscheen, daut du hast ons aules jejäft. Moakt daut sennen, wua hee sajcht, ekj hab vom Voda jenomen, un de Heilje Jeist nemt von mie, un dee woat junt dreien aules jäwen un aules sajen. To waut? Daut wie daut sellen sajen. Jesus, dankscheen doafäa. Dankscheen, Heilja Jeist. Aules ons jäwen, waut Jesus die jejäft haft. Dankscheen, Voda, fa aules Jesus jäwen, soo daut Jesus aules ons kunn jäwen. Dankscheen. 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 Soo von nu wieda, wan du daut Wuat läst, dan horch, waut de Vespräakjungen sent, un saj, waut hee sajcht. Saj nie nich mea waut aundret. Saj nie nich mea waut aundret. Nie nich. Toom Aunfank woascht du die soo feelen, dit es stupid, dit es domm, ekj doo lieejen. Oba wan du woascht bliewen bie daut sajen, du woascht daut en Erfellunk seenen komen. Jesus, wie sajen bloos wada dankscheen, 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 daut du derch dän Himmel jegonen best un best en daut Aulaheilichste nenjegonen met dien ieejnet Bloot. Hast de mercy seat, hast die selfst bowen dol jesat met dien Bloot. Daut de Menschensän sett nu opp de mercy seat un haft Jemeenschoft met dän Voda. Un doa sent wie nu nenjedeept. Un du en ons nenn. Soo daut wie kjennen hieren, waut de Voda sajcht. Dankscheen, Jesus. De mercy seat, de Metleedssett. Daut es doa opp de Bindeskist, wua daut Bloot must oppjedonen. Daut es de Sett fa dän Mensch. Un daut es, wua Jesus nu sett. Bie dän Voda. En de Jäajenwoat. Un wie met am dol jesat, de rajchte Haunt von dän Voda. Soo daut wie kjennen hieren, waut hee sajcht. Soo daut wie kjennen reachen, waut hee kaun reachen. Rise above, rise higher. Ekj hia dis bie worship. Poa mol, rise higher. Rise above. Daut, waut de Heilje Jeist sajcht, doo hecha flieejen. Doo hecha flieejen. Soo daut du nich mea aunhakjst aun dise Welt. Wan de Welt die Trubbels veschmitt un dee sajcht, du kaust nich, flie bloos hecha. Flie bloos hecha. Soo daut du woascht nich mea opp dise Ieed daut touchen. Wiels du best goanich mea von dise Welt. Du läfst hia bloos. Soo doawäajen mott wie hecha rising, hecha flieejen. Soo daut wie woaren de himlische Dinja raufkjrieen, waut Gott ons actually vesproaken haft. Jesus, dankscheen. Jesus, wie lowen die. Ha dien Wajch, krakjt nu, Holy Spirit. Heilja Jeist, ha dien Wajch. Ha dien Wajch. Un noch een Dinkj, wuarom mott wie sajen, waut hee sajcht? Hia daut hia jrods, waut hee sajcht, Heilja Jeist. Daut jeft am permission, ons daut to jäwen, waut de Huagepriesta ons vesproaken haft. Soo sea aus du daut jleefst ooda nich jleefst, Heilja Jeist mott permission haben, om die waut jäwen. Dee mott de Frieheit haben. Wäajen waut? Wäajen waut es daut soo? Wiels Gott haft dän Mensch de Ieed met aules, waut doa bowen es, jejäft. Un Gott äwastaupt sien Jesaz nich. Dee haft die een frieen Wellen jejäft, nu brukt hee permission, om daut trigj to kjrieen, waut veloaren wia. Dis permission, wan du daut sajchst, waut de Huagepriesta sajcht, dan jefst du däm permission, toom krakjt daut en dien Läwen nenschriewen, waut du sajchst. Kjenn wie dise Openboarunk seenen? Wiels hee sajcht, wan du jleefst un sajchst, dan hast du, waut du sajchst. Wiels daut brukt permission. Na, ekj sie soon deemootja Christ, ekj saj nuscht, ekj hool mien Mul bloos too, nä? Dan bloos, woo väl jerät woat, jeit daut nich aun Sind too, dan woa ekj bloos stell sennen. Woa bloos daut sajen, waut de Huagepriesta sajcht. Aundasch haft hee nich permission en dien Läwen, die daut to jäwen, waut hee die jäwen well. Jesus, wie danken die doafäa. Halleluja, halleluja. Ekj well noch eene, especially fa dän Säajen, waut hee ons vesproaken haft, junt hia bloos sajen, eene Kloaheit jäwen. Un daut es en 5. Mose 28, jie weeten, ekj räd foaken von daut. Oba ekj kjrieech dise Wäakj noch wada eene niee Openboarunk äwa daut. Un wuarom väle Menschen nich jleewen, daut haft krakjt to doonen met sajen, waut hee sajcht. Wuarom väle Menschen nich jleewen, daut daut fa an vondoag es, daut es bloos toom oolen Bunt. Daut haft to doonen met woo daut aunfangen deit en 5. Mose 28. 5. Mose 28 sajcht daut: Nu saul daut passieren, wan du mie iernstlich horchst, miene Stemm, wan du de Stemm vom Harn, von dien Gott, woascht iernstlich hieren un daut carefully oppaussen, daut aul siene Jeboten un siene, jo, commandments which I command you. De Jeboten, waut ekj junt jeboden hab, sajcht daut, daut de Herr jun Gott junt woat, dan woat de Herr jun Gott junt huach bowen saten äwa aule Nationen, sajcht hee. Hee sajcht, high above. Un wan hee sajcht, wan du aule Jeboten woascht hoolen, un carefully, sajcht hee. Dan läst du dän Varsch un sajchst du, daut hab ekj noch nie nich jekunt, daut aula hoolen. Soo, daut mott nich fa mie sennen. 5. Mose 28. Wiels ekj hab noch niemols kunt. Weet jie, waut de Openboarunk doabie es? Dien Huagepriesta haft daut kunt. Dee haft carefully jieda Jeboot observed un jehoolen un nu jehorcht. Dee sajcht, ekj doo bloos daut, waut ekj hia, waut mien Voda sajcht. Carefully horchen, daut sajcht hee, aules observing. Dan woascht du huach bowen, rising. Un dan sajcht hee aule Säajnungen. Un dan dakjst du daut Buak too, dan es daut nich fa mie. Un dit es, waut du motst weeten. Dien Huagepriesta haft jieda Jeboot jehoolen. Jieda Jesaz jehoolen, waut du nich kaust, soo daut du nu Tootrit hast to dän Säajen. Daut du kaust daut nu haben, waut 5. Mose 28 sajcht. Derch dän Huagepriesta, waut die representieet em Himmel. Derch dän kaust du nu no de Ieed kjrieen. Wiels hee haft carefully daut rein aula jehoolen, haft doa nu jehorcht un haft doa nu jegonen. Un jeef sikj met aules toop han, soo daut du daut nu kaust haben. Un dan, wan du daut stitst, daut es aula erfelt, dan läs, waut kaun ekj haben. Un dan sajcht et dit, fangst aun to läsen, hia, Varsch 7 sajcht hee: De Herr woat daut bat doa brinjen, daut diene Fiend, waut sikj jäajen die opprechten, dee woaren kaputt jemoakt woaren, ver dien Jesecht, sajcht hee. Un dee woaren een Wajch jäajen die komen, oba säwen Wäaj rannen. Dan sajchst du, waut de Huagepriesta sajcht. Dan sajchst du, miene Fiend, waut mie entjäajenkomen, dee woaren ver miene Uagen faulen. Dit sajchst du met een vollet Rajcht. Wiels de Huagepriesta haft aules jehoolen fa die. Nu sajchst du, de Fiend woaren ver miene Uagen faulen. Dee sent een Wajch jekomen, oba dee woaren säwen Wäaj rannen. Du sajchst dit met een Jeboot, met eene Sechaheit, wiels du sajchst, waut de Huagepriesta sajcht. Dit es am danken. Dit es am danken, wan du daut woascht doonen. Dan sajcht hee, un de Herr woat jebieden dän Säajen opp dien, opp bewoat Hus. Daut Hus, waut du jebut hast, om diene Sachen opp bewoaren, sajcht hee, doa woat mien Säajen bowen sennen. Dan sajchst du, ekj dank die, ekj saj daut uk, daut dien Säajen woat opp mien, opp bewoat Hus sennen. Un daut es, wua du dän Kapitel derchjeist un häfst daut opp un saj, waut de Huagepriesta sajcht. Du kaust die bloos derch dän Huagepriesta han. Saj, waut hee sajcht. Jieda Dach un räd daut äwa diene Kjinja. Räd daut äwa diene Ehe. Saj, 1000 kaun ekj jäajen, oba 10.000 kjenn wie toop jäajen. Miene Kjinja, daut sajcht, diene Nokomen, dee woaren majchtich em Launt sennen. Dan saj, miene Kjinja woaren majchtich em Launt sennen. Saj, waut de Huagepriesta sajcht. Aul dit Jesaz, wäa bekjeem daut? Waut deed hee met daut? Foadich moaken, to waut? Daut ekj daut kaun en mien Hoat nenjeschräwen han un daut utläwen. Fluchtläwen brukt. Dan läs noch een bät wieda. Saul ekj dit hia sajen, waut ekj hia nu jrods jankat to sajen? Hab ekj de Frieheit, Herr? Wan jie woaren de Flucht läsen, veleicht es hia irjentwäa online, veleicht hast du een Twiewel äwa dit, du woascht eene Kloaheit kjrieen. Un veleicht es hia bennen wäa. Wan jie hia woaren wieda von de Flucht läsen, un wan du daut en dien Läwen sitst, dan hast du de volle Macht, de volle Krauft daut auftosajen. Wiels Jesus bekjeem de Flucht. Amen. De Huagepriesta wia daut bekomen. Nu kaust du de aundre Sied haben. Oba waut mie hia, daut es dit doa, waut ekj hia sajen well. Daut sajcht doa, wan dee woaren unja een Fluch läwen, dan woaren de Babys jebuaren un de Frues woaren äare Placenta oppäten. Wäajen unja een Fluch läwen, okay? Daut wia een Fluch. Dee eeten dee, wiels dee unja een Fluch jekomen wieren, wiels dee hauden nich daut jehorcht, waut de Herr jesajcht haud. Un vondoag dän Dach, Kjinja Gottes, äten Placentas, Frues, wan dee schon Babys jehaut. Dee woat jedrieecht, dee woat en Kapseln enjedonen, un dee woat dee met no Hus jejäft, un de Frues nämen dee en. Daut kjemt unja een Fluch. Wan du dee ennemst, du läfst unja een Fluch. Du best nich soo aus een Tia. Doa woat jesajcht, de Tieren moakt je daut jesunt, wan dee äare Placenta oppäten. Daut Tieren kaust du selfst nuscht Goodet von kjrieen, aus doa äa Bloot, waut fa die enstunt, bat daut heilje Bloot es kjeem. Äare Placenta äten see nich. Un du uk nich. Ekj weet, wan dit wäa woat hieren, dit woat viral gonen, ekj weet. But I don't care. Yes, I do care. I do care. Menschen woaren von Fluch väakomen, Frues, wan dee dit woaren Openboarunk kjrieen. Un wie haben hia een Testimony bennen von doa. Dee woaren ons noch sajen, waut et to äa jedonen haft, waut see es von frie jeworden es, daut es doch leet. Weetst du, wan wie priefen, wie woat ekj dit hia sajen, du kaust 5. Mose 28 nämen un prief dien Läwen mol de Lenj. Saj, wua läw ekj opp? Un wan ekj aun de Säajen opp, Halleluja, lof Gott un saj daut bloos emma wada. Un wan noch nich, bliew bie dän Säajen sennen un jleew daut, daut sajcht en Galata, Jesus bekjeem aul de Fluch, wiels daut es de Fluch. Dit woascht du haben, wan du unja een Fluch läfst. Un du läfst nich mea unja een Fluch. Hia stonen see met aun. Wie läwen nich mea unja een Fluch. Oba waut de Frucht, dee rät fa sikj selfst. De Sot, dee jeft de Frucht, krakjt de Frucht, waut de Sot jeseit es. Un wan daut de Frucht doa wia, waut daut sajcht, daut es Fluch, dan es daut Fluch. Un wan daut sajcht, daut es Säajen, dan es daut Säajen. Amen. Daut es schwoat un daut es witt. Waut Gott dan Fluch nant, nant hee noch emma Fluch. Waut Gott dan Säajen nant, nant hee noch emma Säajen. Du kaust daut vollstendich em Gloowen kjrieen, waut em Oolen Tastament vesproaken es. Wiels wie haben een bätret Vespräakjen nu. Un daut es vollkomen, vollstendich, derch dän Huagenpriesta, waut sien Läwen jejäft haft. Amen. Halleluja. Thank you, Jesus. Jeft am de Ea. Un go no Hus un saj, waut hee sajcht. Amen. Amen, amen, halleluja. Un weetst du waut, wan jie daut soo stolt woaren doonen, diene Jebädstiet, diene Jemeenschoft woat kjeenmol lang jenuach mea woaren. Because daut bekjemt soon Läwen. Du kaust bloos sajen, waut hee sajcht. Daut es am danken. Wäa kaun daut nich? Wan du läwendjet Opfa best, dan kaust. Oba daut brukt een läwendjet Opfa. Daut meent, daut motst du die hanjäwen too. Saj, waut hee sajcht. Halleluja. Go no Hus. Jo, un ekj hab ieescht noch Snack han. Wie haben noch Snack han. Un dankscheen fa komen. Gott es goot. Wie haben eene niee Openboarunk. Ekj hab. Dankscheen, Jesus. Bewoat dee un sajcht dee. Wiels daut woat dien Läwen bekomen. Soo, un fa junt online, ekj weet nich, von Camera mol checken. Fa junt online, wie spräakjen Säajen un wie freien ons fa junt aun jane Sied, wie wudden junt hia seenen. Especially äwa Wienachtstiet komen väle Menschen von wiet auf, jie sent hia welkom. Froagt ons en de Comments, wan junt de Adress fält, wie woaren junt dee schekjen. Ooda wan jie ons Numma haben, irjent someone von hia bie froagt, un komt hia han un bät met ons opp dän Harn aun un lieet daut Wuat un ät daut un bekomt daut. Amen. Un opp Google Maps, wan jie opp Google Maps woaren noschriewen, dän Harn sien Hus, dan woat hee junt hia hanleiden. Soo, wua emma du von kjemst äwa Wienachten, un du lieescht hia, du atst hia, du woascht jesäajent, du best hia welkom. Un wan du bloos von hia kjemst, kaust uk well, woascht hia waut kjrieen.